Viplalalood 16. peatükk. Marjad. Istuge palun, doktor, ütles Preili Luise. Klaasi, too kähkutas kohvi. Meil on väga hea meel, et te kohale tulite. Meil on seljadega kohutav öö. Jube öö, lisas Preili Adele. Me pole üldse sõba silmale saanud. Klaasi, ulata doktorile üks singiga võileib. Ega te pole muidugi veel einestanud, doktor. Kell on ju alles 4. Jah, ütles doktor Vink. Kellaaeg on visiidi jaoks ebatavaline küll. 4 öösel. Aga siin ma nüüd olen. Rääkige mulle õige üksik asjalikult, mis on lahti. Ta istus rohelisele plüüstoolile, siirutas jalad kaugele välja ning pani oma portfelli tooli kõrvale maha. Küljetasku pärani lahti. Samal ajal laskis ta pilkul toas ringi käia ja mõtles, kus nad küll peaksid kükitama? Kas jälle tolle vanaaegse kapi all? Või on nad ennast kuhugi mujale piitnud? Küllap ma teen kohe varsti jälle ütu kroonlühtrist või mõnest muust esemist, mis kõrgel asetseb. Ja kui kõik üles vahivad, on väikevennikestel hea võimalus portfelli pugeda. Tänan väga, ütles ta, kui kohvi ja võileb tema ees seisid. Jutustage aga, mis on juhtunud? Oh, doktor, alustas Preili Luise judisedes. Te ütlete võib-olla, et me oleme peast segaseks läinud. Aga kas teate, meil on kodukäijad majas. Kas te nägite neid? Küsis doktor tõsiselt. Jah, või õieti ei, ütles Preili Adele. Me jutustame teile kõik täpselt ära. Keset ööd, umbes kella 3 paiku, me olime juhuslikult ärkvel, sest meil pole just kõige parem uni. Keset ööd, me kuulsime äkitselt elutoas liikumist. Võib-olla hiired, küsis doktor. Oh, oleksid need ainult hiired olnud, doktor, aga ei. Me kuulsime kirjutusmasina klõbinat. Kirjutusmasina klõbinat? Siin toas? Jah, ja klaverimängu samuti. Me kuulsime selgesti, kuidas keegi mängis klaverit. See oli isegi üks tuntud lauluke siniruudulises bluusis. Esiotsa olime hirmust just kui voodikülge naelutatud. Te ju mõistate? Muidugi, kostis doktor. Aga siis me mõtlesime, me peame ometi vaatama, mida see tähendab. Läksime elutuppa. Ja Klaasje tuli ka voodist välja. Tema oli samuti kõike kuulnud. Eks ju, Klaasje? Jah, Preili, vastas Klaasje. Noh, siis panime tule põlema ja vaatasime. See oli teist väga julge tegu, tähendas doktor. Need oleksid ju võinud murdvargad olla. Jah, ütles Preili Adele. Need oleksid võinud murdvargad olla, aga need polnud murdvargad. Vähemalt mitte harilikud. Ei, sugugi mitte harilikud, lausus Preili Luise salapäraselt. Sest ma nägin kirjutusmasina otsas üht imetillukest mehikest. Ta oli nii suur. Mehikest? Nii siis päkapikku, küsis doktor. Jah, ja nii kui tuli süttis tormasta minema. Nägin teda ühe ainsa sekundi jooksul väga põgusalt, aga täiesti selgesti. Ja edasi, küsis doktor. Edasi polnud midagi. Kas sellest veel küllalt pole? Kirjutusmasinas seisis paberileht ja sellel oli tipitud. Vaadake ise. Viplala, kus sa oled? Kas näete? Selle tippis sinna too mehike. Ja mis siis sai? Küsis doktor rahulikult. Seejärel otsisime kõik kohad läbi, pöörasime kõik viimseni pahupidi, vaatasime kõikjale, kuid ei leidnud mitte kui midagi, mitte kõige vähematki. Me ei julgenud enam voodisse minna, sest saadik oleme istunud siin tooli peal ja valvanud. Kas ehk hakkab jälle kummitama? Kas hakkas? Küsis doktor Vink. Ei, vastas Preili Adele. Ei, rohkem pole midagi juhtunud. Öelge mulle õige, lausus doktor. Mida te eile õhtul sõite? Mis me sõime? Luise, mis me õieti sõime? Praetud maksa sibulaga, ütles Preili Luise. Õigus jah, praetud maksa sibulaga. Aha, ütles doktor. Kas te arvate, et see kuidagi asjasse puutub? See puutub üsna kõvasti asjasse, lausus doktor. Asi on nimelt nõnda, suur tänu võileiva eest, see oli tõesti maitse. Asi on nõnda,
et praetud maks sibulaga võib vahel põhjustada kibeliitist. Kibeliitist, küsis Preili Luise kohkunult. Doktor, mis see on? Kas see on midagi tõsist? Kas sellest jääb päriselt haigeks? Süda mitte, kostis doktor Vink. Nii tõsine see asi pole, aga kibeliitis teeb seda, et inimene kuuleb ja näeb öösiti kõik sugu asju, mida tegelikult olemas ei ole. Saate aru? Just see ongi kibeliitis. Ja? Oh, doktor, ütles Preilia teele. Kas te arvate, et me selle all kannatame? Aga kirjutusmasina klõbin ja klaverimäng, me kuulsime seda ju kõik kolme kesi. Seda küll, lausus doktor Vink. Aga te sõite ju ka kõik kolmekesi praetud maksa sibulaga. Mis? Ja see on tõsi, tunnistas Preili Luise. Aga see pisike mehike, ma nägin teda omet tõesti oma silmaga. Täpi pealt, ütles doktor. Tüüpiline kibeliitise sümptoom. Kõik kibeliitise all kannatavad inimesed näevad pisikesi mehikesi. Seda esineb väga sageli, hoopis tihemini, kui võiks arvata. Oh, mul on loendamatult patsiente, kes näevad öösiti pisikesi mehikesi ja mõnikord ka muid kummalisi asju. Ja see tuleb alati praetud maksast sibulaga. Sellepärast soovitaksin ma teile seda toitu mitte enam süüa. Eeskätt õhtuti. Annan teile kõigile ühe pulbri. See rahustab ja paneb teid hästi magama. Küll te siis näete, et kibeliitis taandub ja te ei näe ega kuule siin majas enam kunagi kummalisi asju. Arsti meeldiva, rahuliku jutu mõjul olid daamid juba mõnevõrra rahunenud. Nad peaaegu uskusidki, et kõik ei juhtunud tegelikult üldse polnudki. Ent samal ajal istusid üleval raamatukappi otsas härra Blom, Johannest Neljatele ja Viplala, otse lillekasti roheluse ja õite keskel. Näe, sosistas härra Blom. Doktori portfell seisab lahti. Me saaksime sinna sisse. Aga kuidas me märkamatult kappi otsast alla ronime? Kuidas me sinna sisse pääseme? Kui me saaksime doktorile kuidagi märku anda, ütles Neljatella. Libistame ennast mööda seda ronitaim alla, pakkus Johannes. Siis oleme vähemalt põrandal. Jah, teeme seda, sosistas härra Blom. Kuid samal silmapilgul pistis Viplala käe nende nina alla ja avas peo. Võtke esiteks üks marjake. Need on maitsvad ja annavad jõudu. Kõik kolm vaatasid pisut kahtlevalt punased marju Viplala peos. Mis marjad need on? Küsis härra Blom ja haaras ühe endale, sest marjad näisid tõepoolest maitsvatena ja pealegi polnud nad juba ammu midagi söönud. Iga üks Blommidest toppis endale ühe marja suhu. Närides tundusid need magusate ning lõhnavatena ja siis korraga juhtus midagi imelikku. Nad tundsid, kuidas kõik hakkas keerama ja pöörama. Haarasid kinni lillevartest ja lehtedest enda ümber. Terve tuba tundus ringi ratas sõudvat. Nad nägid kõik asju toas järjest väiksemaks muutuvat, samal ajal kui nad ise muud kui kasvasid ja kasvasid ning said päris suureks. Oh, kallis aeg küll, kui suureks nad nüüd muutusid. Ja see kõik toimus vaikuses, kohutavas vaikuses. Ainsaks heliks olid lillevarte ja lehtede kerged prõksatused. Kõik oli toimunud niivõrd hääletult, et nood seal all polnud midagi märganud. Võtke nüüd oma pulbrid sisse, ütles doktor Vink südamliku tooniga. Ja kui te selle pulbri sisse olete võtnud, siis ei näe te enam kunagi midagi kummalist selles toas. Midagi? Kunagi. Mõlemad daamid võtsid oma pulbrid kohviga sisse ja ütlesid. Täname väga, doktor. Küll me anname klassile köögis ka kohe ühe pulbri. Ja nüüd, mõtles doktor Vink, nüüd pean ma jälle tegema juttu kroonlühtrist või millestki muust, mis lae all asetseb. Kui me kõik üles poole vahime, saavad väikesed hädavaresid mu portfelli pugeda. Küll on teil alles ilus raamatukapp, alustas ta ja laskis pilgul mööda raamatukapp üles poole libiseda. Ning korraga jäi ta jõllitama. Jõllitama. Preili Luise ja Preili Adele järgisid ta pilku. Nad vaatasid üles raamatukappi otsa. Seal üleval kappi otsas istus keegi vurrudega härrasmees. Tema kõrval istusid kaks last. Poiss ja tüdruk. Nad kõik istusid lillekastis, segi rutjutud lillede ja taimede keskel. Mõlema daami silmad läksid jõlli. Nende suud vajusid tõllakile. Nad lasksid kuuldavale kerge nõrga vigina ja langisid mõlemad korraga minestusse. Doktor tõusis toolilt, astus neist üle
ja kiirustas raamatukapi juurde. Ta sirutas käe välja ning ütles, hüppakaga alla, härra Blom, ja teie ka. Üksteise järel võtsid Blommita käest kinni ning hüppasid põrandale, ehk alles keeletud jahmatusest asjade nii kummalise käigu üle. Kas väike Viplal on ka teiega? Küsis doktor Vink. Jaa, hüüdis Viplale. Ta pea paistis härra Blommi taskust. Hüva, lausus doktor. Minge siis nii kähku kui saate välja. Minge koju. Igal juhul siit minema. Küll ma siis daamedega asjad jutti ajan. Kähku! Ta lükkas nad uksest välja. Nad kiirustasid mööda koridori ja seisidki natukese aja pärast tänaval kanali ääres. Keldrikorruselt vaatas neile järele klaasie jahmunud nägu.